Chlufigáilach ar dear nacht agus bhí lámór ag banfeiladarí ógan na Gaeltachta ó cheann na tíre agus an deis fáitín acu a thuirt ar a chéile ar ód naofa fáil chróca. Lámór a bhí an do na céta cailín ó Gaeltachtaí eile na tíre agus cailíní leis tá freastal ar Gaelscoileanna tíobh mód an na ceantar Gaeltachta agus blitz náisiúnta agraí inniu bar chróc ag cumann peilghailach na man a gcóir le TG Ceathair. Fichi ceathair fudin I gan áras na glufaí beag ban ar bháisteachas ar chuineann. Tá si bhaint anna hasas an lá, tá mí teacht slífada ó Curí Lisbon agus an Gaeltachtaí san son agus tá si trus mór gríomhfada agus fiúháinní ra fiúpla de cailíní I balla clia riamh hena. Tá sé íontach. Is lá bhfuil seansaigh na cailíní óga pell imir se Páirc an Crócaigh agus ní bhain cailíní mar sin seans go minic agus tá sé an jazz ag na cailíní sin dhéana. Agraí ó nócáid mar chud de cheadú a bhbliain na Gaeilge agus is léir go bhhain na cailíní ar fad ó rún an gáil go céirí agus chudáití derátrú an sport go deo as an deisiáil imirte a bhódúd. Níor man an Colorade, ní mar really excited. Is bhil an gimmer ar Páirc Crócaigh. Se iontoch le tá nera daoine bhreanús sií. Bhí géimháin agus rúmid na gáine muil seanha agus seanha gomach mu an imirt ar Páirc Crócaigh mar níomh tú de segúnaí le a dhéanana. Tá sé just go húntaach an seans a gáilt chun bheith gimmert an ána sé seo Páirc Crócaigh. Fors prógan ó caide stocaí nós hamasú go mór leis sin nós. Bhís éirithe cearach le go maidinas ag an bos ag lehuiirte sé chuig go maidinas tá ná sé bhaile a cha sé just go húntaach ar fád a bheith an ána sé seo. Cá bhisca diban nach feicear go leor go seo ríiste ar bhód céan amachchainte agus gan siad gon déir am ráide acu.